Sopite ho, leiset hinkho ipuinauva hi, genthei nakisah ji am, lhama nakisah ji am? Mihao ho umchan nana thangset ji am? Hiche ho jouse nanei jeh a Pathen abang kom le nana taitom kha ji. Hiche ho jouse chu nanei kha uva ahitah ahile, hiche thusim hi nang dinga hung kisei ahi, phaten ana ngaijin. Masang lai peh khat na hin, thingphung chung khat na hin, va-ah khat hi ana touvin ahi. Hiche va-ah chu lhaset tah in amitlhi ana doh in ana kap tan ahi. Hiche thingphung noiya chun, alim noiya chun, tehsepu khat hi ana touvin ahi. Chomkhat jouvin, hiche va-ah amitlhi chu alenglhan, tehsepu chunga achutan ahi. Achuin hiche tehsepun, "O va-ah, ibola lungna lhaset tah a kap nahim?" tin ahin dong tan ahi. Chuin va-ah in ahin seipai jin, "O hepu, kei hi kahinkho hi kipana himhim kaneipoi. Ajeh chu kei hi mihoimo kahin, kaham jongle angeipon, hijeh in mihon eideimo uvin, kaham ngeilou jeh in akom uva konin eidelmang ji tauvin ahi," tin ahin seitan ahi. Chuphat in tehsepun alungset in angailu lheh tan ahi. Hijeh in tehsepun va-ah chu adong tan ahi. "O va-ah, ipi kihile nati am, ipi nahi nom am, seijin, kathilbol theina a kona hi nahi nom nom chu kahisah thei nahi," tin adong tan ahi. Chuin va-ah in, kipah tah in, "Ti chu hithei ding ham hepu, ahithei dinga ahile, kei vakeng sang kahi nom in ahi," ati tan ahi. Ahile tehsepun ahin sei kit in, "Ahile aphai, vakeng sang nahi nom le aphai. Ipi hijongle, chinlang vakeng sang chu lunglhai nam, avakeng sang hina a kipah chamkim nam, lunglhai nam, tin gadong in, atenga ahile ken nang chu nahi nom chu hisah nange," tin asei tan ahi. Achuphat in va-ah jong aleng in, aleng phei jin vakeng sang koma agalhung tan ahi. "O vakeng sang, nang hi nalim jong ahoi jin, nakangset in, mihon nadei jin deidei na um in ahi. Ahile nang hinkho hi, nahinkho a hi nakipa chamkim na am?" tin adong tan ahi. Chuin vakeng sang in ahin le donbut in, "O va-ah, kei kakipah poi. Ajeh chu ken katahsa chunga hin karong, ahiloule ka color hi khat bou ahi. Hiche jong chu akang in, mihon athi teng leu, hiche hi kei color hi akivon jiuve. Atenga hijongle, gal a kona tui lah a kaum teng le, gal a kona mihon eihin mu thei ji pouvin ahi. Ateng le mihon eidei lou jeh un, athi nikho le kei color hi akivon jiuvin ahi. Hijeh in kei kakipah chamkim poi, min eidei poi," tin ahin sei tan ahi. Va-ah in ahin sei kit in, "Ahile koi nahi nom am? Koi kihile nati am? Koi hinkho man ho kipah pen inte tia nagel am?" tin adong kit tan ahi. Chuphat in vakeng sang in, "Kei parrot kahi nom e. Parrot khu a color jong jat chom cheh ahin. Hijeh in ama khu ahinkho khu kipah lheh inte, deidei jong aum in ahi," tin ahin sei tan ahi. Chuin ahile, va-ah jong crane koma konin, vakeng sang koma konin aleng phei kit in, parrot kom agalhung kit tan ahi. Parrot kom agalhun kit phat in, Herod adong kit tan ahi. Kepi, Vo Kepi, nang nahinkho man kipah lheh in nati na, ajeh chu nang natahsa chunga narong jong jat chom cheh ahin, mi deidei na um in, thanop nop a um in ahi, tin adong tan ahi. Kepin ahin donbut kit in, O vah a, kei kakipah poi. Ajeh chu kei sanga hoi aum nalai jin ahi. Kei sanga hoi chu ahile, Vahong ahi je. Vahong vang khu kipah lheh jeng inte. Amei jong asauvin, alha ahin ja deh deh le, ama khu vet nom nom in ahoi lheh e, mihon jong ama khu adei thei lheh in ahi, ahin ti kit tan ahi. Ahile chea konin vah a jong ahung kipat doh kit, ahung leng doh kit tan ahi. Vahong kom ahung lhung kit tan, Vahong adong kit tan ahi. O Vahong, nang hi mi jousen hoi nasah in, nalha ho jong asao thei jin, abonchaken, na color ho jong, narong ho jong nati chunga jat chom cheh nanei in, deidei na um e, nang hinkho hi kipah lheh in nati na, ati kit tan ahi. Ajophat in Vahong in asei kit in, O vah a, kei kakipah poi, kalim ahoi lheh vangin, kati chunga color jat chom chom kanei vangin, kei kakipah chamkim poi. Ajeh chu katimul ho, kalha ho ahoi jeh in mihon eidei thei jun, kalha ho jouse hi injep hoina in mihon eimang jiuve. Ateng jongle gamleng mihon tha ding mat dingin ka-o ajah jongle eidel mang jiuvin ahi. Hichea gasei hi khat u chu, a-o hoina jong hi ama hi, ahoi dan jong hi, aham jong hi angei a angei ahi na. Ajeh na chun tichun aman ahin sei tan, gamleng mihon eidel jiuvin, eithat jiuvin, kalha ho jouse abotdoh un, injep hoinan eimang jiuve. Ateng jongle ju ho dingin jong min eidei jiuvin, gancha kivah ho, koikhomna, kholkhomna ho a dingin jong mihon eiman jiuve, bom in eihen ji tauvin ahi. Hijeh in kahinkho hi nitin ahin kijat kijatna kadimset in ahi, tin ahin sei tan ahi. Ahile vah a in adong tai. Ahile Vahong, nang koi nahi nom am, koi khu kihile hinkhon kipah pen inte, tia nagel am, tin ahin dong tan ahi. Vahong in ahin donbut in, O vah a, nang hi vacha jouse lah a vacha vangpha pen nahi e. Ajeh chu nang hi koimachan jong nakhoi loh poi, na um umna in hitichun jalen tah in hinkho namang in ahi e. Nadeidei na in nache thei jin, miho koma jong naleng len, koimachan tha ding mat dingin nadon poi. Hijeh in kei nang hinkho hi katha anom pen e, nang kahi nom pen in ahi e, ati tan ahi. Chuin vah a jong ahung kigel in ahile, ahinkho chu ana kidei lou vang a chun, ama ahi nomna, ahi nom jouse ho koma ahung jouvin jong koiman ahinkho akipah chamkim pouve ti chu amu phat in, ama chu akigel le chu jouse lah a chu avangpha pen le vacha pha pen, vacha hoi pen in ahung kigel kha tan, hijeh in kipah tah in alha ahin jap in ahung leng len, tehsepu koma ahung lhung kit tan ahi. O tehsepu, o hepu, vacha ho lah lah in khatcha kahi nom kei aum tapoi. Kei kahinkho hi kakipah pen e, kei hinkho hin kalung alhai in, kahinkho hin katha anom e, ati tan ahi. Leiset hinkho iman nauva hin, abang hi melhoimo jeh ham, ahilouleh itahsa chung kimlou jeh hamin, mihem hi ana kideimo jeh in, Ilekha thepmo jeh hamin, nakideimo jeh in, igenthei ham khat jeh in, kideimona hinkho nakinei jin, kipah le helin hinkho nakimang ji e. Hiche thusim a kona eiho ikihilna thei diu chu ahi ahile, eiho sopite ho, vah ikitekah jiuvin, lungkhamna le thasetnan hinkho imang jiuvin ahi e. Ajeh chu eihon imelhoinau, iphatnau, imanlutnau kihet louvin, midang haosatna, nei le gou, sum le pai, hiche ho jouse ithang aseuvin hinkho imang jiuvin ahi. Amavang ihet diuva pha khat chu, eiman hoina phatna, quality hoi Pathen in eipeh pau hi midangin aneipoi ti hi igeldoh diuva hung kideisah uvin ahi. Geldoh jingin, leiset hinkho chomcha iman sung uva hin, leiset nei le gou, sum le pai, inchen louchen, mihem kivat louva mi beiponte. Hijeh chun nang hiche ho jouse chutoh nakitekah jinga ahi ahile, a itia lungkhamna le lungdonna a hinkho naman jing ding ahi. Hijeh a chun nang midang toh kitekah jing hih in. Ahin midang toh nakitekah a ahile, lekha sim lampang ham, natoh lampang ham, thilpha bolna lama mihem nungdel hilouvin, mihem sanga masat joh ding tin, ha bolin thilpha bolna lama kiha bolin. Chu ihung kitemnau ahi e. Thusim chomcha ahin sei chu, ingainom uva idei uva, loi le gol cheng jong jah dinga idei uva ahile, atengle company in jong, YouTube company in jong, ka channel hi promote eibolpeh theina dingin, like, share, subscribe, bell icon kit ho jong neina bolpeh diuvin na-ang uva kahung taovin ahi e, nadam selsel tauvin.